Paulus, Jesu Christi vinctus et Timoteus frater, Philemoni caro amico, adiuto rique nostro, et Appiae carissimae, et Archippo commilitoni nostro, et Ecclesiae domus tuae, gratiam et pacem a Deo Pater nostro et Domino Jesu Christo. Ago, Deo meo, gratias semper tui mentionem faciens in mei supplicationibus, audiens qua caritate et fide praeditus sis, tum in Dominum Iesum, tum erga sanctos omnes, quo ista liberalitate tuae in Christo Iesu collocatae fidei, fiat ut intellegatur quantum sit in vobis boni. Magna quidem laetitia et consolation adficimur ex caritate tua, quod sanctorum animi per te, frater, recreati sunt. Proinde, cum magnam in Christo auctoritatem abiam imperandi tibi officium, propter caritatem potius rogo, talis ego, hoc est Paulus senex, et nunc etiam Iesu Christi vinctus. Te, inquam, rogo de meo filio, quo in meis vinculis genui, Onesimo, eo qui tibi aliquando fuit inutilis, nunc et tibi et mihi utilis, quandi misi. Tu ero, eum, hoc est mei intimum, recipe, quam ego volebam apud me retinere, ut mihi tua vice ministraret in evangelii vinculis. Sed in iusso tuo nihil volui facere, ut non coactum, sed voluntarium esset tuum beneficium. Fortassis enim ideo ad tempus abfuit, ut eum recipere saeternum, non iam ut servum, sed plus quam servum, fratrem etiam mihi carissimum, nedum tibi, et carnis et dominicae religionis nomine. Quare, si me socium abes, accipeo mut me. Quod si quid te laesit, aut tibi debet, id mihi imputato. Ego Paulus scripsi mea manu, ego dissoluam, ut interim illud tibi non dicam, quod tu mihi etiam te ipsum debes. Age, frater, gratificare mihi per Dominum, recrea meum animum per Dominum. Fretus obedientia tua scripsi tibi, sciens te plus etiam quam peto facturum. Praeterea para mihi hospitium, spero enim fore ut vobis per vestras preces condoner. Salutante Epaphras, mea in Christo Iesu captivitatis comes, et Marcus, Aristarchus, Demas, Lucas, collegae mei. Domini nostri Iesu Christi favor adsit animis vestris. Amen.